Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Bengkel Desa. Pada kesempatan kali ini kita akan belajar memasang master rem di motor PCX. Tapi sebelum lanjut ke tutorialnya, jangan lupa like, share, dan juga subscribe bro. Dan ini adalah lilit menggunakan tip. Dan sebetulnya kalau tadi ini tidak mengganggu ke waktu melepas baut ini, nggak usah dibuka, bagian ini dibuka. Jadi berhubung ini tadi mengganggu, nyangkut, jadi kita buka. Kita masukkan.
Dan pompa ya mas bro, pompa tuh kelihatan kelembungnya, pompa sampai minyaknya turun dulu. Oke, ini nanti sambil ditekan sambil kita buang angin dari bagian sini ya. Di bagian sini. Kompa boleh. Terus kompa. Kan terakhir buang angin. Iya kayak pada kelembung. Coba kompa boleh. Kompa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.